bana dlula wena ukhashisa le wona sathe nokubulala ngejazi limonvu uzingakhuluma bese ubeka lo muntu othi ngiko mina ngihamba ngiflasha uNkulunkulu ngoba ngihlala hamba ngiyoflasha ngibaba wami ngikhale kusibabe umzalwane lo uzibani ungentelo ukukhala ithandaza umbuya la mina nginga nawo siyaqhubeka siyaphila noma bongathi Sathane ugoba umlomo wathi uvusa ijazi kimi uma Nkosi cela ukukhonda cela manje kuvuleke isikhala phindze ngibuyisane naye ngathi ulimatelo lokwenzele ngiyathi uSathane uyacabanga ukuthi nejazi kude lesisala la ngekhathi impilweni yami nede ngicizwa kuphela ngiphile ngilikhulumeke lapho ngichavile ngisiye nganeke iqiniso chaphela yini lekwento kwakhona umkhona kahle uNkulunkulu haleluya lokho lokwenta sina uzofuna khona uNkulunkulu sithi uSathane sikubamba ngakho baleka kuko ukwahlebela lo sisi lokuthiwa kunobathembu ngithanda kakhulu athi baleka ngekunyotombili asikhona timfu letangathi musikhala kaJesu Kristu tithi ngathi vele nje ungenela edubane lobaleke athi imthandazo tithi ngathi ukhulume uthi angisalifuni ijazi uyaNkulunkulu wathi usijazi leli likhona kuwe uthi Nkosi yami kwasana nalijazi nale ngikhube umnyaka wonke bantu ungabakhulumisi azazi lo mina nginkinga sesingahlala ngakhulumisa umnyaka wonke wow tawufa tawufuna boDavid bantu okuhlabelela kwaphuma umoya lomubi ngoba nawo udifushela kuwo namhla ngakhutha kamne ngiyacela ncenga ngelibene bubele bekubito la Kristu Jesu boka ijazi lelenta simoya lomubi operate empilweni yakho usolana lemele ngasolo lokusaba kwetha njalo lokusabujana lokusathiwani thina sa sasajazi kahle uzame kuboleka nabo swabo bothomba basibothoba labanye swani lo thomba sinesijwayele uzame ukufasa lapho ukhokha sasipikile uhlahle ngaphandle kusale indlu nakuthi niwe uNkulunkulu ayibi nesipikile angisho lo hlala kuyo lekhaya ngoba uhlala kuyo ekhaya inankinga vele namakhethini zaka khona kanti yaNkulunkulu lele kuwe nami ayibi nesipikile ngoba sanamntu awuhoka ube kwakuthi lesipikile kanje ngabe kwakuthi ejazi lahaba abetha uhlala diphasele nesandla Sathane ejazi lakhe bantu wabona sithi nesipikile empilweni yami neyakho wahaka ijazi khona tobuya asakhatha katifo letiksi uthi khanza lenyela ngiyakhola lenyela ngakhola mhlawumbe ngiyavela bona lokho esuthi siyafa ngiyazela mfana wami sonele ngiyazela wasala ijazi khokha sipikile ngiyacela uNkulunkulu hlale ngisesha impilo Nkosi yini engangihlokoza ngithanda lokho yini ngane lesingakhona khona buka nawe nje sithi yini lemfula bese uyicusha lokho kuvamisa sibese kokushisa kwandisa amabhambu awusakhoni sofuthumele masinyane ngathi ushila tonke ethi ude bakusapha sicaphele lemfula ewashiya ijazi layo Sathane ngiyamcela uNkulunkulu sicela Nkosi ngathi thatha inventory Thandaza ngathatha into noma bethini ngathatha lento noma lokho entanga imali into lesithatha uhaka cishe lapha akwende ijazi lakhe kana ngifuni sajazi lelikhona yazi lento ukuthi mwalo ngili wesizo Sathane utshele ukuthi sa operator lejazi lekulele lengadlula isitintfo kuhlale ngisho waba nejazi lengadlula isitintfo lengaxole lehlala ususa siwungu nje siwushu ngento lengekho kubona umuntu lesingene la ungena akahle bekuhleko bathi 5 minutes nje umthinzile sophendukile Chaso lo utakhela sifo
wena esathanda ugcushe kule jazi udathi khanze ungizifo zonke bantu baphumelela wona ungizifo zonke ungasimbi into abantu abagula abanye bazalwane ugula ngenxa yokusilenhlitho yakhe ihlala imbeka nalebe kumele singabuya kwendlini sena sobuhukile la kuyisehlede angathi ngikhuluma nabantu namuhla kodwa mina ngikhuluma nempilo yami uKristu nangikhulisa wena cale mina khulisa mina ngifuna sithi usathane sathi usithi labo uwanti indoda zokimi noma ngabe ngani athi nje usebona noma ngelo awunohuka indoda speakile wasikhokhe libonzeke namnika Kristu le mtima wami angizange ngifuna sikusale noma ngabe kunye noma kwakukhona angakakhona but le mtima wami sengayinika Kristu awunaspikini lesitawuhlala la ngephansi atawuhuka kuso sathane ngoba uyabuya to-check usijoba into lalele angasemnanzi athi ukuthela uvuka ekuseni unjani sola wakhona ekuthandaza nasebusuku ukucinele uyanhlihlita nje ebusuku wakhona ukuthandaza asukhe ngimthole kahle awuthisa lethu funza ngokho abantu empilweni yakho uthethelela abantu bangacela icolo inkinga ebazalwane lokufuna ukumthethela umuntu ngoba saguce ngelijola lingisulu afuna engeja lo moya funa saguce ngelijola lenye wena will you marry me no nguwe lekumele uNkulunkulu uguce ngelijola ngosi ngime unakele ufuna kuvusa njani ugcoshe ejazini noma ufuna ukulifaka nje nangikhazini angifuni thola kwandlulisa ufunda ukuthethelele le nkinga usuhlala isikhathi eside kunemuva empilweni awutithethelele wena khasomfu abonile hawo ngivakala yini haleluya awutithethelele wena ngalesikhathi somfu abonile icala kuwenza ukuthi ithethelele wena uflashe lemvo la yentilo lomfu anzi umuntu okhona ukumthethelela ungambona ngekho Tomsisela njani ngathi ithethelele wena ucala udlulisele endlo la ulwe nayo bese uyakhona sinoma sangathi me from ukuthi sekwedlulile ubona umvusela hayi lokwetendisa susase ngimlinge ethi ngicela ipi nabona umnini hayibo moye vele sho sibantu sawajinja kude lokungajinja uNkulunkulu uma ufuna kwesidalwa lesisha konke kwacala kendlula uhlalo layisho umuntu siyomangala kusudla kangaka wona solo wabangaka kwendekani ngokufasting nafuna bona wena fasting umbonise cha kunamalanga betikhacelile kusebhandeni but this time uyabona nje si lokho kwelikhaya lakhe right sazama nangale video no abantu agcina ngasangena bona semleso kwaba apha zwayela nje funa ngifundisisa sifana just funa bane mehluko umbonisa namhla akasi right ngingaba nemikhuhlane nje malanga laphilile labanye basibe bangibona akusile lesenjoy kwakwendlula kwakude just lela sele shilo Satan kwakumoya nje umkhuhlane khona nakonela umkhomba ngoba siyathandaza avele ngaface nawo ngibuyela ngifaka nje kwaba right astela phela bazalwane astela phela asawutelaphi lobe kwehlula sokunako ngabekile ngezakhona ekhasini ulindawo lethi ukhanze si umbela abantu abasakwathi awukhaza nentombi yematch Tombi nje ufike umnyasathele ngakhona basi ke sicalo sakhona nakwenteke ivo lezide kube kwakushona umuntu lapho lomgcoka bese ke bathatha le nyoka lelengabone emehlweni bayayikhunga ke labanye bayibeka lapha sikutaba nenhlanhla lokwenyoka nakusencane basingakhunga alifindo utaba nenhlanhla uyacabanga ama superstitions ba
bayikhonge bayibeka bese basithi inkhatha-ke bathatha litshe babeka la dulu ukuthi-ke sekunenhlanhla nami sengiphose litshe esivivaneni wena ukhaza le ncumbi yemanje seyaba ngaka awathi usithi ifungo tebantu na ungene ekhathi uyafunga nami imphosa litshe esivivaneni uthatha tshani uyabuzuphuna usithi inkatha ubeka litshe etulu uyabeka sokwaba yindlundluma ngeke ngasho sibeka ngithi emawela le awubheka ukuthi kukhona amangala besendlelo ngakusisa bawo abasingaphosa litshe esivivaneni yile bathi funa sithathe litshe nathi bese sigoca tshani inkatha sesibeka letshe ladulu uthi sithela wona inkatha wena sifumo ujoyina lo myumbuso longawathi uyokhulunywa ngani leyo nkatha lo wayenta lapho iyokhulunywa ngani Isifuna namaphesona sithandazeni. Ngikuthatha nje namhla ekuseni mina ngigoloko. Kuthatha lofuna sisigibelela la wezihambi. Lofuna sabambe wabayini. Nalendvuku lama wabayi sekandiza babhe emkhathini. Ajikide emawabayi. Abambe ngoba asikafiki thina siphethweni sisahamba sekhaya. Funa iphelele eteni nengasiteshi salapha. Ngathapha. Phelele khona sekuphelile njengami. Athi uya phela la angifuni ngona makwendele ngiyankulunkulu ukuthi ithethelele mina ngilwe nale mfo ngize ngivese iyafana ngekhathi kimi athi ngiyakhumbula ukuthi lelana nje bekufakaza ngo ngaphuma ngashiya lesigemegema ngaya kuNkulunkulu bengiyokwendani bengiyoflasha mina ngiyote lapha ngifase ngehla kahle kukela bese kushisa la nhlobo la latandleni ngathi singawubamba umfya ngiluma nangamathinyo ngifase kwehla Ngokhuluma sizomnyamne wasomnyamne bangathatha namadele futhi bengasabona noma dikhulu noma yini bonke bangakhaza kuphelele la kwemabhodo la leshisa atho noma abantu ababila bathi hayi kanjalo uvuse thela sathana sagcushe lejazi thela kanjalo ngide sifo lombona kumile ngisitshela udokotela si noma ngathiwa ngileni for lekuthiwa ngema-generational cases wakhona ngwemini tifo wawo kunenje caleso tale emuva no usiloko kwababe lokho kwamkhulu mina kimi no ude lapha wena kulesinye isikhathi ngoba ekuhlaso nemvule ngamele yandlula nevele wazi nevele cool